Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Нӕ лӕвӕрттӕй сӕ иуы уын ныфс бавӕрдтам, кӕй уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм Мадмайрӕмы дзуаримӕ, кӕцы ис Ленингоры районы Гдулеты хъӕуы сӕрмӕ. Ерын стӕм мӕнӕ Гдулеты хъӕуы, мӕнӕ Мадмайрӕмы кувӕндоны фарсмӕ стӕм, йӕ хорзӕх нӕ алкӕй дӕр ноджыдӕр. Нӕ фӕстӕ рагъыл ис хонынц ӕй Хуыцары дзуар. Гдулеты хъӕубӕстӕн, стӕй мӕнӕ иннӕ рагъмӕ куы акӕсӕм, мӕнӕ гыццыл фылдӕр, уым та уым дӕр ахӕм дзуар, Цъинагар хъӕу кӕдӕм цӕмбӕлынц, мӕ цыдысты раздӕр дӕр уӕрӕхдӕр уыди. Цыдысты йӕм, йӕм цӕуынц октябры, мӕнӕ ичъынаг бонтӕ куы ӕмбӕлынц, уыцы периоды ӕмбӕлды. Йӕм цӕуынц сылгоймӕгтӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ, семӕ схӕссынц уасӕг, цӕмӕй уым, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдау скӕной. Афтӕ ахӕм традици баззадис. Бирӕтӕ уым уадзгӕ дӕр акӕнын байдайынц, афтӕ удыгасӕй. Чи акусарт кӕнын байдайы. Афтӕ кувын байдайынц, уым цӕмӕй, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ уый нӕ фыдбылыз, нӕ низ уый, цӕмӕй фидар уой. Кӕд исчи рынчын хаста, уӕд цӕмӕй радзӕбӕх уа, афтӕ куывтой уыцы бынӕттӕм. Ну, фыццаг мӕм афтӕ кӕсы, Хуыцауӕн куывтой фыццаджыдӕр. Уым дӕр афтӕ бӕлас ӕдӕр дуртӕм куывтой, нӕдӕр бӕлас нӕ куыд бынат, мӕнӕ цавӕрдӕр бынат уыди, сыгъдӕг бынат уый йӕ историйӕн мӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын нӕу, фӕлӕ комкоммӕ дӕр афтӕ бынат нӕ ссыдысты, нӕ уыцы куывтой, фӕдзӕхстой сӕхи. Мӕ бирӕ куы фӕзӕгъын бадӕ бӕласӕн кувы кӕнӕ дурӕн кувы, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ныхӕстӕ сты. Ацы хъӕу рагон хъӕу, мӕн ацы мӕсыг Ай, куыд дзурынц зӕрӕдтӕ, афтӕмӕй у 16 ӕнусы арӕзт вообще. Мӕнӕ авайрӕгтӕ Гуырдзыстоны куы бацахстой, уӕд. Мӕ адон та уыдысты Джиоты фсымӕртӕ. Махӕн фыццаг ӕрцардис хистӕртӕ куыд дзурынц, афтӕ Джиотӕ Челехсатӕ ӕмӕ Чертхъотӕ. Ма цы Джиотӕн Дзауы комӕй рацӕугӕ сты мӕ Зам сын как будто уым чидӕр туджджын, кӕйдӕр амардтой мӕ сын туджджын уыд ма стӕй рацыдысты мӕ фондз ӕфсымӕры уыдысты. Мӕ революцийӕ дӕр хайад райстой адон. В общем, тыхджын хъӕбатыр адӕм уыдысты. Мӕнӕ бӕлас, тулдз бӕлас нысан кӕнуй. Мӕ ацы ӕфсымӕртӕ мӕ дзы революцийы рӕстӕджы дӕр амарди мӕ дзы ам дӕр ныгӕд ӕрцыди. Мӕ уыцы бӕлас уый нысан кӕны мӕ бӕлас уже бӕласӕн къалиу куы нал уа, уӕд нал цӕры. Мӕ адонӕн дӕр сӕ цырт ахӕм хъуыдыдзинад ацы цыртӕн. Революцийы рӕстӕджы хо нӕ дӕр йӕ лӕппутӕ уыдысты, хистӕртӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, ацы комы уӕртӕ монастъерӕй, уӕртӕ Пъантъианӕн дӕр ӕй уым иуылдӕр зындгонд уыдысты. Фырты фырттӕй чидӕр сарӕзта. Мӕ сын бирӕ цот баззади мӕ дзы чи Ставрополырдӕм ахауди, чи дзы Гуырдзыстонырдӕм. Кайодис оранжевой башня кӕй хонынц, уый. Мӕнӕ дзы мидӕгӕй афтӕ топ кӕцӕй радарай, фӕндӕгтӕ цыдысты. Уӕлӕ мӕнӕ цы хеуигонд чи у, уый раздӕр фӕндаг уыд уымӕн ӕмӕ уӕлӕ дыууӕ къуылдымаста, уый цыди Багъитмӕ. Ахӕм бынат цыди, мӕ фӕндӕгтӕ иуылдӕр ауылты цыдысты. Мӕ ацы мӕсыгӕй йӕ контрол кодтой. Мӕ мастӕй дӕр ноджы уыдысты куыд сигнални башнят, афтӕ. Хистӕртӕ афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, аварийы ардӕм Гуырдзыстоны куы бацахстой, йӕ Лекъо байхуыдтой гуырдзиӕгтӕ, уӕд се фсадӕн иуырдӕг уыдис Захъхъоры комы. Мӕ иуӕрдыгӕй знӕгтӕ куы ӕрбацӕйцыдысты, уӕд иу ам еттӕ ссыгътой, арт-иу ссыгътой мӕ фӕздӕгмӕ уже базыдтой мӕ дам иу сӕхи цӕттӕ стӕй уый фӕстӕ афтӕ цӕмӕн у сӕ дыккаг ус бӕгъатыр куы уыди ирӕттӕ, уӕд уӕлӕ уыцы рагъыдзуары, уым сырхдзуар дӕр уымӕ хонынц, мӕ уым ӕрцыдис тугкалд хӕст. Мӕ ирӕттӕ мӕ аваристӕ мӕ сӕсты ирӕттӕ ардыгӕй фӕтардтой, уым, дам, тыхджын тугкалд, мӕ сырхдзуар дӕр уымӕ хонынц. Стӕй уый фӕстӕ баззади мӕ дзы кувӕндон, сарӕзтой Мады-Майрӕмы табуйы хицӕнуат, мӕ йӕ къул ракалди. Йе сырхдзуар чи уый полностью сохраниться скодта. Иуылдӕр архитектурӕ сты, иуылдӕр. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, цыппар дуармӕ иуылдӕр сты иухуызон. Сӕ цардӕр къулӕй амад уыд, афтӕ, едӕй дурӕй амад, дурӕй. Афтӕ уыдысты, ӕмӕ дӕлӕ ноджы иу дӕлӕ ма кӕс, дӕлӕ уыцы дур дӕр, уый дӕр кӕцӕйдӕр ӕрбахаугӕ у мӕ. Уӕртӕ фалийӕ уый дӕр ахӕм урс дур у. Мӕ фыстытӕ уыди, ӕз иу чиныгмӕ кастӕн мӕ рагон дзуттаг алфавитӕй. Мӕ сӕ иу рӕстӕджы зӕгъын, ныффыстон мӕ Джаджыхъӕуы еды нӕ уыди научно-исследовательский институтмӕ сӕ зӕгъын, ну, может, мӕ ратӕлмац кӕной мӕ. Цӕуӕд мӕ хум ам иу рынчын адӕймаг, мӕ цуйнӕ хӕххытӕ кодта мӕ. Дзе ницуал дӕр дзы зыны дзӕбӕх. Ныгуылӕн Аланиямӕ, Скӕсӕн Аланийӕ монголтӕ куы ныппырх кодтой, уӕд уым далӕ Зеленчукы уым уыцы ран йедтӕ баззадис кувӕндӕттӕ. Мӕ уже ирӕттӕ уырдыгӕй тарды сырды куы баййӕфтой, уӕд стӕй ма мӕн ахӕм рӕтты мӕ ахӕм кувӕндӕт дзуары лӕг куывтой Хуыцаумӕ дӕр, дзуӕрттӕм дӕр. Иуылдӕр афтӕ уыдысты, хо. Мӕнӕ ам афтӕ ракӕсӕнтӕ ис мӕ ӕддейӕ афтӕ гецъызынц, фӕлӕ дзы мидӕмӕ куы бацӕуай, уӕд дзы мӕн афтӕ дӕр ацӕуин, афтӕ дӕр мӕ Эды, цӕмӕй топп учырдӕм дӕр адарай мӕ учырдӕм дӕр ахӕм хуызы арызт сты адон. Вообще, сӕ архитектура иду. Сте къулфӕтӕн. Сте мӕнӕ раздӕр дур уыди мидӕгӕй. Мӕ мидӕгӕй куыд стуади, сте стыр дур уыди, ме рбабырын кодтой мӕ. Далӕ уым быни афтӕ хуынкъгонд куы уым иу стыр тулдзӕй уыди, цыппар къуымы хъӕдмӕ иу батъыстой. Мӕ йӕ уже нӕ фезмӕлын кодтай. Уартӕ Захъхъоры ахӕм карьерыгонд дзы уыдис, мӕ сӕ уырдыгӕй кодтой адон. Раг дуртӕ сты. Цӕмӕй сӕ афтӕ сраст кӕной дӕр ӕнцон уыдис, афтӕ слӕгъзтӕ кӕной, уымӕ. Ай контроль кодта алӕ уыцы фӕндагы. Мӕ мӕн хай та уыцырдӕм контроль кодта. Зӕгъӕн ис мадон фӕдтӕ байницо кӕвдысты, нӕ? О, о, нӕ дын дзурын, о. О, хай мӕн ацы О, мӕнӕ хайдар ме самадтой, хай та далӕ уыцырдӕм, уым дӕр фӕндаг, уалӕ йӕ фӕндаг цыдис. Мӕ мӕнӕ хайдар уырдыгӕй рахауди. Окес май клинописни тай. Не знаю, мӕн афтӕ компьютерӕй один истогъысты разыной фӕстӕмӕ фыстытӕ. Фӕйнаты дур ардӕм кӕцы ӕрхауди, мӕн ахӕм надпись. Хам цы фыстытӕ уый тыхджын интересни. Мӕнӕ хафтӕ уыди фыст, мӕнӕ хаййӕнгтӕй хафтӕ. Фыстытӕ уыди мӕ зенцы фыстытӕ уыди мӕ уыцы фыстытӕн цы нысаниуӕг и, уый. Иуылдӕр уыдис, мӕн ахӕм байницатӕ уыди, уыцырдӕм дӕр мӕ, уыцырдӕм дӕр мӕ, мӕн ахуырдӕм. Уый 21-мӕ хам салдат фӕмарди, цы хуызы фӕмарди мӕ куыд фӕмард, уый, фӕлӕ факт что мӕн ам рӕстӕг афыста, фӕлӕ ӕфсӕддон уыди, мыггаг Шашкин. Ме мӕн ахӕм баныгӕдтой, херын кӕцӕй уыдис, уырысы цы губерния, дед губерниятӕ уыдысты, уымӕн ницы бӕрӕг ын и. Налавӕрдты йӕ арӕх фӕлхатт кӕнӕм, кӕй нӕй фаг ӕрмӕджытӕ ахӕм ахсджиаг историон цыртдзӕвӕнтыл. Цы информаци нӕм ис, уый дӕр ӕрхӕццӕ ис нырыккон дугмӕ дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады фӕрцы. Дон фыццагӕм сентябрь алы хатт дӕр адӕм ӕртымбыл вӕййынц байдайынц. Мӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц табуйы хицӕн. Кӕмӕн куыд гӕнӕн кӕн, афтӕ ӕрцӕм байдайынц. Чи Цӕгат Ирыстонӕй, чи Уырысӕй. Иннӕмӕ, ай лӕппутӕ мӕнӕ йе цар дзӕллаг уыдис, мӕ лӕппутӕ дӕр ӕрбатымбыл сты, чи Мӕхъиты Мурик, уый мӕнӕ йе профнастъил, уый мӕ хам Цикаты Вася зӕгъгӕ нӕ уыди, уӕд уый уыди организатори, цӕрӕнбон бирӕ ӕххуыс ын кӕнӕт. Мадымайрӕм. Ме хафтӕ лӕппутӕ сӕхи тыхтӕй йӕ сарӕзтам дӕлӕмӕ, навес дӕр сарӕзтам, уым хицӕн бадӕнӕн. Раздӕр фӕсивӕд бирӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуты ма-иу ам-иу уыйас фӕсивӕд ӕртымбыл и нӕ хъӕутӕй. Ма-иу дыууӕ-ӕртӕ раны-иу уыдис, хъазт-иу дзы уыдис. Ма-иу фӕсивӕд куы Иранмӕ цыдысты, куы иннӕ Иранмӕ цыдысты, зӕгъгӕ. Нӕ афтӕ хъӕлдзӕгдзинад ӕрвыстой. Ӕхсӕвы-иу ссыдысты ссӕдзӕм сентябры ссыдысты ам-иу ракуывтой, стӕй-иу йӕ боны дзуарылӕг чи уыди, уый ам мӕн ацы ранмӕ-иу уый ӕртӕ кӕрдзыны чи рбахаста, йӕ кувинӕгтӕ уымӕн-иу раарфӕ кодта. Стӕй адӕм иу иугӕндзон иумӕ сбадтысты мӕ иу хъӕлдзӕг арвыстой рӕстӕг. Адӕм сӕхӕдӕг кодтой сыгъдӕгмӕ сӕ хъус дардтой. Ӕндӕр ам Мӕнӕ иу рӕстӕджы ардӕм иу сауджын ӕрцыдис. Ам сыгъдӕг кодта мӕн ам цыдӕр зӕронд ӕхцатӕ дӕр ссардта далӕ паддзахы рӕстӕджы. Уыцы рӕстӕджы Ирыстоны сауджынтӕ нал уыди. Мӕнӕ татаро-монголтӕ мӕ Тамерлан куы рбабырста, нӕ йӕ фӕстӕмӕ уже официально Ирыстоны сауджынтӕ нал уыд, ӕрмӕст ма уыди дзуара. Ахӕм нал сын уыди ахӕм бынӕттӕ сӕ кувӕндӕттӕ знӕгтӕ бастой мӕнӕ туркаязычнитӕ кӕй хонынц, мӕнӕ къабардинӕгтӕ, уыдон дӕр туркаязычнитӕ, уыдон дӕр бацӕуггӕгтӕ сты. Уымӕ дӕлӕ Зеленчукы цы монастыртӕ, уыдон уый Ныгуылӕн Аланиямӕ, уым Дыгур, Дыгуры едыдысты, Дыгуры. Мӕ уыдонӕн цӕвиттон история фыстимӕ цы Византияимӕ дӕр стыр бастдзинӕдтӕ уыдис. Стӕй уже уыдон къухӕй куы аиппӕрдысты, уӕд сауджын нал уыди, просто ӕрмӕст ма дзуары лӕгтӕ уыдис. Мӕ уыдон, уыдон куывтой Хуыцаумӕ дӕр мӕ сауджыны ролы дӕр уыдон уыдысты. Гыццылӕй-иу мӕ хистӕртӕм хъуыстой, мӕнӕн мӕ фыды фыд хӕсты быдыр фесӕфт, фӕлӕ мӕ мады фыд кадджын лӕг уыд, уый дзырддзӕугӕ лӕг уыди, уӕртӕ Цӕгат Ирыстонмӕ куы ацыдис, уӕд Змейкӕ ӕрцарди мӕ ам дӕр йӕ иуыл кувӕгӕй куы Элхотмӕ, куы Змейкӕмӕ, ме афтӕ ми очереды лӕууыдысты мӕ Уӕд федта хъуыстон, ӕгъдӕуттӕ мын амыдта. Дзӕнгӕрӕг ам рагӕй у. Ӕз мӕхи цы хъуыды кӕнын, ӕдӕр мӕ у. Ен далӕ скъолайы дӕр уыди ахӕм дзӕнгӕрӕг. Ам цыдӕриддӕр хъӕутӕ дам бирӕ хъӕутӕ федзӕрӕг, уым иуылдӕр кувӕндӕттӕ. Ен уӕлӕ Захъхъор, уӕлӕ Сырх дзуарӕй куы акӕсай, цъититы бын ис ахӕм мӕсыг ӕмӕ ахӕм дынджыр зын, ахӕм уырдгӕ уырдӕм цӕхгӕр раст уӕлӕ Захъхъоры сӕрмӕ. Ӕртӕуӕладзыгон дам у мӕ ен уый кӕд кӕд арӕзт ӕрцыди мӕ чи сарӕзта, уый, уый дӕр гӕнӕн иумӕ комы зӕронд адӕмы исчитӕ зоны, фӕлӕ астӕр у стӕр, стӕй дзы уӕли ахӕм, ахӕм дуртӕ ис мӕ дам, где-то иу ӕртыгай тъонтеттӕ сты, мӕ хен уыдон уырдӕм куыд систой, вообще диссаг у. Фӕлӕ рагъыдзуарӕй куы акӕсай, нӕ дзӕбӕх зыны, хъӕд кӕффӕут кӕны мӕ стӕй хӕхтӕг цъититӕ кӕм райдам бадынц, уыдон тӕккӕ дыууӕ мастер у кӕлту уырдгӕм куы кӕсайат. Къохӕй мӕнӕ Захъхъурыл мӕ къохӕй уыдзӕнис сӕн. Кувӕндӕттӕ уӕлиау мӕ стой мӕ Хуыцау уӕлийӕ нӕй. Мӕ кувӕндон цас бӕрзонддӕр ӕнӕуыйас Хуыцаумӕ ввахсдӕр у кувӕндон дӕр мӕ йӕм чи кува, уый дӕр. Уый тыххӕй. Стӕй мӕ куыд бӕрзонддӕр уыдаид кувӕндон, афтӕ кадджындӕр, кадджындӕр уыди. Уымӕн мӕ Хуыцаумӕ ввахсдӕр уыди. Уый уыди сентябры, цалынмӕ мӕнӕ ацы сыгъдӕг дзуарӕн бон не лӕууын байдав, уӕдмӕ уыдаид афтӕ иу ӕнудӕсӕм сентябртымӕ. Хуриты лӕппу Важа хуынди. Мӕ цуаны фӕцӕцыдис мӕ уӕлӕ уым, уӕлӕ уым къуылдымыл иу Джиоты хӕдзармӕ, Достармӕ куы рбахӕццӕ, райсом раджы фӕцӕйцыди, уӕд уӕлӕ Хуыцар кӕм равдыстон, уырдыгӕй, дам, стъӕлфӕн рацыди, стъӕлфӕн. Мӕ мӕнӕ ацы дзуар, мӕ ацы дзуармӕ, дам, стӕй ацы дзуары мӕ ӕрцыди уыцы стъӕлфӕн. Йе нуцы стъӕлфӕн уыдис, уый уыди Хуыцауы нысан, Хуыцауы нысан, у Мады Майрӕмы нысан уыди. Мӕ ерын кӕй нӕ уырны, нӕй, уый дӕр ахӕм ныхӕстӕ куы фехъуса, уымӕн мӕ уый гӕды ныхас никуы нӕ загътаид. Уый цӕг уыдис, уый ахӕм адӕймаг уыди, мӕ уый гӕды ныхӕстӕ нӕ уарзта. Мӕ кӕй нӕ уырны, уый дӕр хъуамӕ бауырна мӕ царды мидӕг рӕствӕндагыл ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕимӕ цӕра. Бабӕрӕг та кодтам Ирыстоны Хуссар хай кувӕндӕттӕй сӕ иу. Сымахӕн дӕр ӕй равдыстам, ӕмӕ цалынмӕ не рталынг, уӕдмӕ фӕстӕмӕ аздӕхӕм горӕтмӕ. Нӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы ногӕй ӕрцӕуын ацы хъӕубӕстӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕлийӕ рагъыл цы дзуар ис, уырдӕм абон ссӕуын нӕ бантыст. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут радон алӕвӕрдтӕм нӕ телеканал Иры эфиры. Дарддӕр уӕ зонгӕ кӕндзыстӕм Ирыстоны историон цыртдзӕвӕнты сусӕгдзинӕдтимӕ ног фембӕлдмӕ.